Инвестицияяс, гырысь стрӧйкаяс, йӧзлы отсӧг и кыдзи кутны том йӧзӧс республикаын. Владимир Уйба журналистъяскӧд аддзысьлігӧн сёрнитіс регион сӧвмӧдӧм йылысь. Елена Хозяинова паськыдджыка. Россияса печать лун водзвылын юралысь аддзысьліс журналистъяскӧд. Сёрнитісны регион сӧвмӧдӧм, инвестицияяс, гырысь стрӧйкаяс, том йӧзлы отсӧг да бюджет артмӧдӧм йылысь. Мы строим. Мы же за последние годы строим значительно больше, чем строили до 20-го года. На конец этого года там сдали пять объектов, там социалки только, одномоментно. Как это говорят в народе, не по карману живёшь. То есть мы живём не по карману, это точно совершенно. То есть, но если жить по карману, то тогда мы будем жить серо. Государственнӧй уджйӧз республика чинтіс куим воӧн 5,5 миллиард шайт вылӧ. Регионлӧн нажӧтка содӧ воысь воӧ. В начале прошлого года, мы, 23-й год, мы пошли с дефицитом 14 миллиардов. Но мы в конце года у кого-то что-то заняли, мы у кого-то где-то брали кредиты? Нет. Мы 14 миллиардов заработали. А если бы мы их просто не спланировали, мы бы на них ничего не сделали. Ну, в конце года бы они у нас появились. И что? Деньги должны работать. А так мы их уже заведомо вложили в школы, в детские сады, да, в дороги, в школьные маршруты, в те же, чего не делали никогда. Комиын уналаын гырысь стрӧйкаяс. Шуам, инфекционнӧй больнича помаласны локтан воын. Объектыс колана, дона, выль сикас. Идея мельцеровского бокса. То есть он зашёл с улицы и вышел. То есть не заходя в больницу. Больница внутри только для персонала. То есть вот, ещё раз повторю, самая старая, но самая современная система, очень дорогая, потому что каждый бокс — это отдельный номер пятизвёздный, да, то есть туалет, душ, ванна. Сёрнитісны Сосногорск «Индиго» кӧрт туй йылысь. Сійӧ колӧ Пижмаса титанъяс куйланін уджӧдӧм могысь. Проект воӧдчис нин инвестиция выйӧдз. Сьӧмӧн могмӧдасны инвесторъяс да банкъяс. Ему сегодня, этому, значит, Сосногорск «Индиго», зелёный свет, 360 миллиардов рублей цена, львиная доля на нас, порядка там 3000 рабочих мест по этому маршруту. Значит, и президент жёстко поставил срок. 26-й год, первая нитка должна пройти. Поэтому сейчас трассировка начинается. Кӧрт туй магистраль йитас регион «Индиго» порткӧд. Рытыв-войвыв кытшлӧн тайӧ зэв тӧдчана тор. Нӧшта и войвыв саридз туйлы. Ышӧдас сӧвмӧдны регионлысь экономика, лӧсьӧдасны выль уджаланінъяс. Воркутаын Усва ю вылын ва босьтанін выльмӧдасны 50 во кежлӧ урчитӧм концессионнӧй сёрнитчӧм серти. Объект могмӧдӧ ваӧн Полярнӧй кытшсайса кар. Уджалӧ 1970-ӧд восянь. Воис кад выльмӧдны. Труба, она же на самом деле, вот хоть мы и говорим, что она рвётся, что он износ 100%, но мы сделали дефектоскопию её. Она, извините меня, вся там, все свои сантиметр несёт плотный металл, там, образца 60-го года, по ГОСТу вообще. Её рвёт, на самом деле, не потому, что она прохудилась или потому, что она стала ржавой и продырявилась. Её рвёт, потому что почва ходит. Потому что это тундра, и она, когда тает, она опускается, когда её вымораживает, она поднимается. А представляете, плеть 40 километров. Проектнӧй-сметнӧй удж лоас дась тайӧ во помын. Доныс 100 миллион шайт, а стрӧитчан уджъяслӧн доныс 6-сянь 12 миллиардӧдз. Инвестицияяс пиын 100 гӧгӧр проект, ӧтувъя доныс 400 миллиард 2026-ӧд воӧдз. Ӧти на пиысь Серёговса санаторий. Выльмӧдны босьтчисны 1985-ӧд воын, унаысь эновтлісны. Сьӧм абутӧм понда проект унаысь вежлісны, стрӧйбасӧ тупкывлісны, инвесторъясӧс аддзӧма. Доныс 1 миллиард. Пыртасны уджӧ тайӧ во помын. Они всё просчитали, сказали, это клондайк. Ну, я говорю, мы и сами знаем, что клондайк. Серёговса санаторий лоас ӧнія медицинскӧй учреждениеӧн, выль оборудованиеӧн. Нӧшта ӧти уджтас уна могъяса медицинскӧй шӧрин Сыктывкарын. Объём вложений очень большой, там 13 миллиардов. Вот. Большая компания, которая специализируется на строительстве медицинских центров и потом эксплуатирует. Поэтому конкуренция будет уже там и Кирову, и потому что там всё будет. И эндопротезирование, и эндоскопия, и косметология, и, в общем, там такой мощный, огромный медицинский центр. Вот 25-й год они планируют ввести. Выльмӧдасны аэропортъяс Сыктывкарын, Ухтаын, Усинскын. Стрӧитасны медицинскӧй шыбласъяс бырӧдан, биару топӧдан, катионнӧй крахмал вӧчан заводъяс, Микуньын грузовӧй контейнерлӧн терминал, 5000 юр вылӧ порсь видзан комплекс. И тайӧ абу на ставыс, мый лоӧ вӧчӧма кык воӧн. Правительство кыскис инвестицияяс, уна проект нин дасьтӧма, и могыс ӧні пӧртны найӧс олӧмӧ. Кага вайӧм кыпӧдӧм нӧшта ӧти тӧдчана мог чинӧ 2010-ӧд восянь. Сэки Комиын чужис 11,5 сюрс кага, 2022-ӧд воын весиг квайт сюрсыс эз ло. Серпас бурмӧдасны содтӧд мынтӧмъяс, мукӧд отсалан мераяс абу куш семьяяслы, но и медикъяслы. Мы вот в этой программе от печки пошли, и мы заложили 5000 стимулирующих выплат, прям живыми деньгами, акушерке и врачу за каждую беременную, сохранённую. То есть вот пришла, встала на учёт, всё, сохранённая. И 25 на выходе по родам. Каждый врач и акушерка за каждую беременную сейчас будет зубами держаться. Потому что каждая беременная принесёт ему в копилочку 30 тысяч рублей. Врачьяс да акушеръяслӧн удж донтінӧ во помын вермасны содтыны миллион джын шайтӧдз дзоньвидза кага да шуда мамысь. 2024-ӧд воын восьтасны уна могъяса семейнӧй шӧрин. Сійӧ сетас позянлун сетны социальнӧй отсӧг челядя семьяяслы ӧти ӧшиньӧд. Специалист будет круглые сутки. То есть неважно, в какое время там у человека случилось что-то, у женщины, она звонит, и номер ей выдают сразу в женской консультации, она туда хочет, не хочет, там, если... С любой точки Коми. А, да, то есть это, да, телефон, телефон, ну, как горячая линия, да? Но если она в Сыктывкаре, то она может и прийти. Да, да. А сейчас вот здесь и сразу планируем сразу несколько филиалов сделать. Но первый в Сыктывкаре. Нӧбасьысь аньяслы да вердысь мамъяслы быд тӧлысся пособие содтісны 10 пӧв. Донтӧг кутасны вердны школаясын уна челядя семьяясысь школьникъясӧс тавося сентябрь 1-ӧд лунсянь. Арталӧм серти, тайӧ мераяс вӧсна чужас содтӧд 1500 кага. Елена Хозяинова, Анна Зубарева, «Юрган» телеканал.